may katwa kablawan kayo. Hindi kayo panagyaman iti dahil yung sentro. Thank you po. Iti naragsak. Napintas na panaganayas kuma. Ay tina-espirituan nga banbanag. Nagtalay tiger urak. Tunggal may sakang. Agyaman kami unay. Kada kayo ay atin na magsad. Kakuran niya ako Diyos. Sumakit din. Iti panakising galok ni. Kada kayo. Mas may sang nakitrayan ko. Hindi iti mapalay. At napalalo ngayaman ko. Nga po Diyos ko na. Ay ito nga sa kalagupan kada iti amin ng sulat. Yan ito kada kayo. Nagpipintas panagkaalit. Nga manipod man, ijay, pagkablaw na ijay, unong Tesalonica. Nga nagadu, nga nagan nga kunanan ni Silvano ni Pablo, kunanan sa Rijaya. Ni Pablo ni Silvano, ken ni Timoteo, isurat na iti iglesia na iti taga Tesalonica, nga da iti Diyos Ama kini Apostol Cristo, parabor kental na kumakara. Kinablaawan na tayo, ti Apo, ayatin nga kapsat, nga manipod, karang tinagduduma a sentro nga numan pa inyarig na tayo. Inyarig na iti pamati tayo iti may sa akarian. Numan pa nagduduma nga ayos ayatin nga kapsat may isa nga danom. Unakmot nga rin ita ayatin nga kapsat kastamot iti bagi. Nga numan pa nagduduma iti kamkamang may maysa iti bagi. Ngayon sagtunggal kamang ayatin nga kapsat adaan iti trabaho. Kastamot kadag iti grupo. Tani maaramid ni Ima saan nga maaramid ni Saka. Di aramid ni dilahan nga maaramid ni Lapayag. Ayatin nga kapsat amin nga kamkamang agda ka ipapananak kada kayo. Kasta kada iti grupo ayatin nga kapsat non niya di parabor nga pagkapuyan iti tunggal may sa kada tayo gapu nga agda tayo nga naggumong tatlo iti kasta. Dagiti parabor ket napintos pa naggalot na may santo iti turong na agturong kunya po tayo. Gapuna yatin nga kapsat iti nga karatula ko na nati pamati anos ken ayat ni Pablo. Anya ayati may sa nga pamati ayatin nga kapsat puti kay papanan na iti biyag kitunggal mesa. Alaot man nga dakamati iti surat iti Hebreo 11 kunana kas maysa kapamanetnet no anya iti maysa pamati. Kunana itoy ayatin nga kapsat. Ket ti pamati isu ti punganay kunana pananginan namak kan iti banbanag nor orayan. May sa talgad kan banbanag at ipay nakita. Pudno ayatin nga kakapsat. Tinakapsat han nga kasjay iti mapasama. No di kat adjay di pagtimbangan. No kasano ti kinagaagawa tayo dito ilupong kasta kumamot nga ti kinagawa tayo may salakan ti kararwa iti tunggal may sakin may sakara tayo ayatin. Tadag iti banbanag nga aramidan tayo kuna tayo. Nagiti dagduma kunada ugbaw. Tanda maawatan. Takitaw nga na espirituan at dan ka rin na espirituan nga banbanag hindi ka anuman din tumaylasin dagiti banbanag nga kitaw nga na espirituan ka dagiti adda ti tagarwa takunada nagaramit tayo ka dagiti banbanag ti Dios maulo kayo ngamin ayat nga kapsat sadda nga mailasin nga pudno dagiti banbanag iti espiritu sa nganda tayon nga nasilawan iti may sa nga Dios hantay palubos tayo kadi ngaro kitang ngamin agpay suunay kano dintang iti bagyo ayatin nga kasat dintang lagi nagkadong parikot iti biyag gaman yati kunanan ni Apo Diyos iti tunggal may sa karatayo alaon nyo ti sangul ko kat naralakakin nalagaan kunana umay kayo kat aginala kayo kanya Matthew 28 sa punanay Diyos dejay nga panangin dala tayo no dumtang dagiti problema pa ni awan lang kada tayo ragragsakin tayo iti bumusor kada tayo asin no kada tayo ti makaiturod nga tinungpa na diyan may isang aping-ping kung sarang mo pa diyan may isa. Awan nga ta. Hindi kat kumamot tayo mo. Kaya din nakapsa. Nga, may pagat ka na kayo. No ti may isang ataw at daan iti pamati may turod na iti mairurumon. May turod na iti aming nga banbanag. Tanya ko na dyan. Ayat doon nakapsa. Ti ayat managiturod. Ti ayat na laing. Ti ayat na laing ti pa nagkupanak karagitpada ng tao. Saan nga nakuspag? Saan nga manangirumod? No di kat di ayat. Umpat nga letra pod no ng saan tayo nga alagin no dahil tumayin kayo. Laglag-anan tayo tano at dayat iti puso. Uray no kagurguran na kaday tao. Isil mamlagta. Dahil na yung papuspan. Hanga ka plastikan, najay. Kung nada na plastic na tao, takadi mo plastic na tao. Tupperware laang ayatin na kapsat at plastic. High Awan, class. di plastikan, kung nada.
No'y pagkatayo mo plastic tepado tayo nga tao, bali di pag-iwan din ng kunap. Tapay, nakita di puling ni kapsat mo, di ka nakita di puling mo. Marami dyo iti pamati, ken ti trabaho ti ayat, ken ti nabilet, apa nang ninanamayo ken apo tayo ay so Kristo, imatang ti Diyos, ken ama tayo. Nagpintas ti insagot na kana tayo, ayat na kapsat. Gapuna, ngawan ko mga rod, iti pa nagsanod, takunanan niya ako Diyos. Awanak kadagdiag sanod, ngagturong ti pan nakapukaw, no di kat addag kadagdiag tultuloy pa kay salakanan, iti karabaw. Ayatan nga kapsat ko, digiti kastoy nga banbanag, nga panagririn naman tayo karig ni spirituan nga banbanag, mapakirad ken mapatalgad, iti pamati, iti tunggal maysa, ken maysa karatayo. Mapanak, ejay iti surat, iti puwan ti agginlukom karatayo, tangamin datayo, managbasol tayo, anya po nanay jen, ijay laro mamot lang iti tres, kunana, awan iti narintag, kulay maysa. Dejay nga sauhan nga dejay, ti pandagan tayo, tap nagaramit iti kinatilo. No dikat dejay, pandagan tayo tap nagaramit tayo, iti kinamit tayo. Nauray ko na, nangawal ti niya lintag, dejay maysa sang kading, araraw tayo kiniapo, Diyos no kasano, dejay pa nagpakalintag kuma, iti maysa nga. Tunggal maysa karatayo kukwa na dagiti, natrabaho na. Tadagiti natrabawak sa anyo nga maala. Dagiti natrabawak wanyo ang kumot nga maala. Natunggal maysa karatayo kas kayarigan tayo maysa nga makisalisal ayat nakapsat idi maysang nga paggaayaman. Kunana di man kita daw manangidarom ayat nakapsat. Nga daytoy nga babae kunana napanay daroman niya ti kunan niya ako Jesus. Luasin no ti awan basol na kada kayo kumitot iti bato tabakod na. Naramid ngawan nga pulos ti nakaiturod na bimidot iti bato nga mang bato di babae tamalag paso na. Ayat nga napsat kumasak kayarigan tayo ayat nga napsat. Maditay nga mabalin nga mabalawon niya po tus na niya dagiti nangyayari ka na tayo. Maditay mo't mabalawon iti padatay nga tao no di kan natay kuma iti pan nakaawat iti at nanayon. Kanayon no at kagpit lang Espiritu Santo aramaten na iti tao kunina. Talnakon kapya kuma magda kana kayo. Ayan na nga iti kapya, nubumusbosor mo iti panulong mo iti padan nga tao. Ayan na nga iti kapya, kapag mo iti simbahan mapya ko na. Ayan bubus ka na tayo nga rutagdangan itong laong nga idyantay iti pan nakabasol. No di kat dagiti banbanag nga ni spirituan ni suda dagitoy iti balitok tayo iti kaunggan ti puso ken na iti tunggal maysa ken maysa kara tayo ayan sa tapnon daytoy nga panagkinmalot tayo sa kuma tabumilbilog pay dagiti banbanag iti Dios iti tunggal maysa ken maysa kara tayo dagiti parabor kuma ket rumang ay kara tayo padaydayo iti Dios itaken tiag nayon ket agyaman kami unay agyaman ak unay nang nanguna ken ni Apo